Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Assininna pappujie napunnangi Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri padangkatta nawinring iye wennie, tepatnya malam Senin, malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Papolei seddi mata acara peringatan Maulid, bukan perayaan Maulid. Beda antara peringatan dengan perayaan. Kalau peringatan, papparingerang. Kalau perayaan, waktunya tidak bisa bergeser. Hari Raya Idul Fitri jatuh pada 1 Syawal, hari Selasa. Polei lempoe, makkeda bajapi malleppe, Pak, lempoi. Oh, tidak bisa, Pak. Karena sifatnya perayaan. Kalau ini adalah sifatnya peringatan, kapan saja. Namu uleng Rumalla ko nappai nasawei to Imam Maulu, boleh. Bukan hanya Rabiul Awal atau Rabiul Tsani, bukan. Jadi, yakko engka mupa de' napura mammaulu, Pak, sibui masyarakatna, boleh. Di luar dari bulan ini, kede raja'ni nappa mammaulu. Biasanya kita di situ adalah Isra Mi'raj. Tidak jadi masalah, karena memang sifatnya peringatan. Alhamdulillah, dari mulai pembukaan sampai salawat, sampai sambutan, sampai masuk tadi pembacaan sirah, itulah hakikat pembacaan sirah daripada Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita masuk hikmahnya dengan tema meneladani akhlak Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dulu. Kalau orang berbicara akhlak, pada hakikatnya gampang-gampang susah. Apa sih akhlak itu? Adalah buah dari aturan yang kita jalankan. Itulah akhlak. Akhlak tidak butuh dipelajari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Saya diutus di muka bumi ini, engka kae massulio senrijali untuk passokkui ampe kedona tauwe. Karena sudah banyak aturan syariah yang mendahului. Sebagaimana di dalam Al-Quran, "Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun." Sudah jelas di sana. Jadi, pudu maega tu aturanna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta ripugau, pudu makessing ampe kedona tauwe. Pudu madodong ripugau, ripahang, pudu madodong. Naritanai Aisyah, ditanyalah Aisyah, "Maga mettoro ampe-ampena Muhammad?" Makkedai, "Wa innaka la ala khulqin azim." Yakko elokko mitai ampe kedona akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agguruiwi Korangnge. Belajar Al-Quran. Kae. Niana nasussana makkokkoangnge nasaba tuli mabbangung masigi tauwe, pangngellerengnge engka to masigi, bongi mi engka to masigi, ko siaga ri laleng kuro? Engka to masigi. Sekalinna lo massumbajang, monro te mattanja, kede magi tu monro ko tu, kede de'pi Pak Imang. Magai, nasaba tidak membiasakan membaca Al-Quran. Maka hikmah pertama yang saya ingin sampaikan pada malam ini, dengan momentum Maulid, untuk meneladani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko elokko maccinrola ri sarompe'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana membumikan Al-Quran di setiap rumah tangga, rumah tangga, rumah tangga. Ye, pada mangajiki, idi tomatoae yakko pura massumbajang mangaribi, sekali-kali jadi imam di rumah. Pura massumbajang mangaribi, sisambe-sambeki mangaji. Sappai anak-anakta ko de'pi hadir. Iya riolo yakko mabere'i makkunraie, marennu tomatoae. Magai ro saba'na tidak selalu keluar rumah. Iya makkokkoangnge ko mabere'i anana'e, parelluki waspada. Taisseng maberre. Kalau tidak juga keluar, perlu waspada makkokkoangnge. Kenapa? Perlu waspada makkokkoangnge. Ya berre'e ko maittai monro ri punrue pabbaressengnge, yarega ri belle'e, ceccong paggangkanna. Maega makkunrai ceccong. Iya. Apa yang menyebabkan? HP. De' hanassu pole ri bolae, ne capu pulsae, tattellung esso mi capu si. Halo. Ko itanai kede magi na magala makku manre pulsa tu HP-mu, kede belajar daring. Aga belajar daring, na dandu mi aga mi naita. Ini sekarang kita diserang dajjal teknologi. Nah, untuk mengimbangi dan bagaimana mengatasi itu, harus membumikan Al-Quran. Yakko maccani baca, ya guruni bettuanna. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuradihi, Puang Allah Ta'ala masero missengngi akkattana. Dalika, mappakkuniro. Alkitabu, kitta'e. La raiba fihi, de'gaga abata-batangeng ri lalenna. Hudal lil muttaqin, mancaji sulo matajang lao ri tau metau'e ri Puangnge. Nakegana tanranna tau metau ri Puangnge? Alladzina yu'minuna, iyanaritu tau mateppe' pulanae. Bil ghaibi, iya mallinrungnge. Wa yuqimuna shalata, nennia iya manenna tau tettongngengngi sumbajangnge. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, nennia pada engkai massidekkangngi waramparang purae nakkaresoi ri pikadellerie ri pole ri Puangnge, nasaba laleng patuju. Makkuparo, iya riolo makkokkoangnge, coba gare, iga makkokkoangnge berani menre rioloku. Ye, baca surah Al-Fatihah napasilollo bettuanna. Eh? Iga barani menre? Coba. Iya, jadi yakkuro massumbajakki, iya massumbajang lasulammi. Agi yaseng massumbajang lasuna? Aga bahasa Indonesiana lasunae? Bawang. Itani gare. Al-Fatihah bawang namawatang, lebbi meppa iyaro baca-bacana laingnge. Iya isuro massumbajang, kedage pau. Mawatang. Bagaimana bisa mencontohi Rasulullah? Nah, yakko ki maccoe ri sarompe'na Nabi ko salama, iyapa narulle maccinrolaiwi narekko madecengi pahanna Korangnge. Karena akhlak itu, iyatu ritekai ampe kedo adalah buah dari aturan yang kita jalankan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada lain, dia mempunyai akhlak yang agung. Karena apa? Pondasi untuk menjalankan roda kehidupan ini adalah kembali kepada Al-Quran. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini." Utaroakko naseng dua naseng pusaka. Dua mana utaroakko. Iyakko engkako makkatenni masse ri dua mana, de mupusa tuo ri lebbo'na lino lebbi pa ri akhera. Kede kega mana? Kitab Allah wa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye. Jadi, untuk menjadi akhlak yang baik, kembali kepada Al-Quran. Bagaimana bisa? Pekkogi carana naulle ille kede Korangnge? Iye, pada-pada romai makkede mangaji panru-panru. Pole mangaji anana'ta ri masigie, kede mai yolo utesko maga bacamu. Maga yangkalinga, kede, de ulle tes Ustaz, Pak, macca alena na iya. Tabbale. Kede, pole mangaji nak, kede pole Pak Guru, apa le Pak, iya de tosi wissengi. Di Kalimantan, Pak, di sana ada tiga kelompok. Ada kelompok anak-anak namanya TPA, ada namanya kelompok remaja namanya TQA, dan ada namanya kelompok orang tua. Tau matoa metto magguru mangaji. Iye, iya makkapponi, maubenni, nappai makkalepu, alepu, ba, ta, sa. Ke magi na naparo kede, nasalai bendi. Mestinya harus dirubah. Jangan ini masjid diperbesar sebentar maloppo. Nappa jamaahna megangi de naissengi mangaji ne mangaji. Oh, bahaya tuh. Jadi mesti kelompok dikelompokkan, dikelompokkan, dikelompokkan. Ada empat calon kepala desa di Desa Lalabata ini. Iye, alhamdulillah. Siapa saja yang naik sebentar dari empat itu, usahakan ADD, anggaran dana desa itu dimasukkan keagamaan. Kalau perlu, Iyanaro ripagajiangngi ro paggurungengngi tomatoae, paggurungengngi remajae, dan paggurungengngi ananae. Tidak usah terlalu banyak ini dan itu. Iye, iyami kede adana dede, kede baju aga majelis taklim. Aja namellengi baju majelis taklim. Iye, masa adede di majelis, pangaji ni ro guru pangajie. Iye, hampir semua tadi yang naik di sini salawatan, semua cantik-cantik dan bajunya berharga semua. Tidak ada aga pasi cakar. Yang ada bajunya itu COD semua. Iya, saya perhatikan, saya di belakang. Saya juga ikut, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha." Macce toi munri. Upa perhatikan ni bajunna ka. Oh, tidak butuh adede. Iya. Tidak butuh adede. Iya, he, parellu iya. Alah. Pappasekku. Iyammatu tangka pa engka tomatoa di. Eppa kepala desa elo ipilei. Yakko eloki mappile kepala desa, pertama syaratna idi ri tana Ogi, ri Tanete, paddekko to mawatang. Aja lalo mujello iko de naulle nrekko ito mawatangnge. Kegi yaseng paddekko to mawatang? Panrita newa to sipoji. Parampo newa to sisseng. Iya. Yakko de mewa sisseng parampo e tenra parino to pai bahaya iya tu. Mammata mancaji musu ilalenna kampongnge ko de mulle nrekkoi. Paddebbang wanua. Yakko tappa makkeda tauwe, "Eloki tama Lalabata," kediga kepala desa, kede, tarima senna yolo. Iyare sepaddebbang wanua. Yang ketiga, sanreseng to madodong. Iye, sanreseng to madodong. Iya riolo ko mancaji desai tauwe, mancaji arungngi, kapalai, manessa assurenna to. Taisseng-messeng assureng. Manessa galungnge yarengngengngi ko ri Tuang Petoro atau Datue. Iya makkokkoangnge ko menre mancaji desa tauwe ko mai engka assurenna. Ha? Tainnami massu. De gaga. Jadi padecengi. Iyanatu nakkeda tau toata riolo, yakko elokko mongkoi seddie jawatang, buka sesse parakeanna. Maompo patu nebba'na, namapaccing weso bolana. Ini pesan kepesan kita. Aga yaseng buka sesse parakeanna? Na iya essoe wita, nulle de'pa nassu kakaengeng kasi. Mega toni tenra kapala, de' nelo paddibolai kakaengnge, pa makkeda pabburu kadera. Kurallai, de'na nelo, de'na nelo takkeda pabburu kadera. Iya riolo kakaengnge nappai rampe, we, menre cari doe' ke bolai di Pak Desa. Iya makkokkongnge tabbalene lino, de' gaga lo paddibolai. Ero? Tabbalene lino. Na makkokkoangnge, ada perumahan desa di sini, Pak? Engka perumahan desa kui Lalabata? De' gaga di? Parellu ro? Ita memang ni kede di mettoma ya cekkengi de'. Iya. Apa rayyae de' nanelo. Iya riolo ko buntui solongangnge atau engka wae monro kuro tattanggung, magatti RT we tu lokka malangi bingkung. Iya makkokkoangnge buru ko ri, ko buru. Na gara-gara aga na masola lalengnge tamai ralla makkumi tu. Tannia to bebe iyaro lo liungengnge, no pagawe ro liungengnge ro do anue. Na, nasappui tujunna goe. Tappa gora maneng to kede, "Oh my God." De' gaga. Makkede Pak Bupati, "Bebe wae, kan anak-anak guru tu." Guru ro, pegawai to iyaro aruane. Magai, madodongi baca Quranna. Iya. Itu masalahnya. Jadi sesse parakkiangnge. Maumpo patu lebbae, artinya maumpo patu lebbae. Maega pa rangenna punggawa. Yakko alena pa matu elo napa degaga rangenna punggawa mawatang. De na maumpo tu lebbana iyatu. Jadi koppa calon ita memenni kede, massajimmi ga iye? Massajimmi ga Basri Lantu, massajimmi ga yanu, massajimmi ga yanu, massajing toi kepala dinas, massajing asisten satu, massajing, oh, maumpo tu lebbana iye. Iyaro jello. Yakko de'na maumpo tu maka iga wae ro. Kede yanu, kede accana ne, de'gaga sajinna. Nalulu ko tedong. Capa-capa iseng kepala desa. Oh. Siaga pura lobina mancaji, lolos semua mancaji kepala desa. De'na gaga elo calon kedua kalinya, Pak. Apa iya keadaangnge makkuakkangnge? Iya ko engka masalah, pangadilang. Takkalingami. Iga materoi jaksa. Iga lo malai polisi. Nasaro wissengngi kede kegani lao bettula sambon ra. Bahasa Ugi ero, Pak. Bahasa Ugi ero. Orang Inggris katakan, andaikan orang Bugis Makassar diberikan jalan keluar untuk menjadi presiden di Indonesia, maka orang Inggris itu adalah macan, dia punya gambar, tetapi orang Bugis Makassar itu adalah macan yang bersayap. Macam makkepanni mettogi. Iya, napawalena kediga ro kede polisi. Na iyakko maddomengi ri bola rondae na puli i, aga si? Yulangi si, pacceppu ongkoso. Iyanaro iya masekkanga herang, coba gare korangnge. Sekkaka herang. Ikalai pengadilan kui Beru. Tegi tiwi? Oh, katanya naik di Makassar. Jadi utanai pengadilan ku Beru tunna Pak Haji Siki, anu, Pak Haji. Sisalame toi garo undang-undangnge kui kabupaten nakku ri provinsi. Keda pada-pada maka magi sapai na menre si kunro ko iya tomma. Persoalanna iyaro ku ri Ralla Tanete Riaja pura tonang DITII. De mana lao ri Jakarta iya ko engka tau mannao itellai la barebbe. Tappa ri kalajai bawang. Berdasarkan saksi, saksi, saksi. Oh, memang nale gollai 40 doko nala. Nah, bara menurut aturan harus dipotong tangannya. Ditanai le barebbe. Kemagani barebbe? Ipotong ile limammu atau kupor ranake tunu kele. Rostoi. Keda iga malai, keda la barebbe metto malai. Iti. Kegai jarimu barebbe jeppui, keda iya tauwe nasa jeppui he. Nangakui. Begitu sudah dipotong sampai pergelangan di sini. Macawa-cawa la barebbe mappapalo ciku aku maksudna jopa. Tegare. De meni pate juppannang. Tidak ada keluarganya. Kede makro. Makokkoangnge, iyanaro masussa, Pak. Manu ilellu bembe balungan. Sussana. Jadi, akko eloki teladan matu Nabitta, cocok kembali kepada Al-Quran. Nah, untuk kembali kepada Al-Quran, mulailah kita semua bagaimana mengaji dan mengkaji Al-Quran. Sisale nasa Pancasila e. Iga makkeda? Justru Pancasila sebagai dasar negara ini adalah dasar negara yang terhebat di dunia kalau menurut saya. Nasaba iya tu Pancasila e padami katoangnge, kede doang mutaroangngi. Mattamai. Bale gappo, dittu taroi bale gappo. Nanre wari, dittu taroi nanre wari. Nanre mabello, dittu taroi nanre mabello. Makessing ladde tu Pancasila e. Haro? Pancasila ini apakah tidak sesuai dengan syariat Islam? Iya, makkeda. Justru Pancasila menunggu bagaimana dijalankan ini syariat Islam. Coba gare Pancasila, makkeda undang-undang ikuro, apabila 2/3 daripada DPR, MPR setuju syariat Islam dijalankan seluruh Indonesia, maka itulah Pancasila. Magi sana makku. Iya nana masuk, masekkangi marukka makokkongi sibawa to mapparentata, apa tappa elo ko paruttung Pancasila, oh, de na cocok. Iya, bagaimana dulu membumikan ini, ini, ini semua? Kalau sudah sepaham, makkutu batena Nabitta membangun demokrasi yang bermartabat. Iya. Tapi elomi sambai. Setelah demokrasi, setelah orang tahun 97 semua orang demo. Demo maneng tauwe. Maka jatuhlah Soeharto. Tetapi kita ini tidak siap bagaimana aturan main, bagaimana sistem yang baik. Tetap itu-itu juga. Yasengngi maega korupsinna wettunna Soeharto mapparenta. Maega pi makkokkoangnge. Yattunna Soeharto mapparenta, to bengngoe mettomi mannaung, Bo. Iye, to bengngoe mi panga. Tau de' sikolana, engka ritella La Simpuang ku kampokku, mannaung anyarang. Mannaung anyarang ri tangassoi, ritikkeng, ripasitikkeng lollong anyarang. Diikatlah tangannya, isuro maccenne kampongnge ralla, baru isuro gora, iya namai La Simpuang panga anyarangnge. Yakko de' si nagora ibanutui si aju. Makkeda indo'ku, "Assuko gatti mitena, itani ro ko de'gaga sikolana karo." Mannaung. Iya makkokkoangnge iga tosi mannaung? Iya de' sikolana atau iya matanre sikolana? Idi na baliwi. Ini masalahnya. Ini masalahnya. Jadi maumpo patulo bana. Maega pa rikkanenna. Yakko engka matu calon desa, Pak, kue na madodong rikkanenna. Iyanatu saba'na to mapparentata, calon kepala desa sebaiknya orang yang berdomisili di tempat itu. Tokku mettoro. Kedekkui ri Barru monro misalnya, tetapi mega sajinna, oke. Tapi iga lebih mega sajinna, yang monroe atau i saliwengnge? Namutu de'gaga hubungan darah pi, hubungan silaturahmie. Kan beda silaturahim dengan silaturahmi. Kalau silaturahim, hubungan darah, Pak. Silaturahmi, biar tidak ada hubungan darah. Tetangga juga itu bisa hubungan silaturahmi baik. Oh iya, cocok. Aga naseng totoata? Bali bola makawe padai sulessurengnge. Bali bola makawe padai sulessurengnge. Sitiroang ri decengnge, tessitiroang ri jae, sitiroang ri decengnge, tessitiroang ri jae. Jadi, ko engka ya pau-pau jai, eppae calon iyaro, aja marengi pante matu. Iya, aja. Iya satu mabello kede, kessinna tu yanu makkuye, yakko kessinna yahe makkuye, yakko kessinna yahe makkuye. Kede engka kekurangan kede aja na yolo pau ya tu. Patia tu jello i tauwe. Itu bagus. Tapi iya pawe naulle amang e, Pak Bupati, narekko eppa calon kepala desa, dari empat itu engkana nomor seddi suarana, iya nomor kepala desa, nomor dua suarana sekdes i, nomor tellu suarana kaur i, nomor eppa suarana bendahara i, oh, de'na gaga sempurui. Karo, eloki mite buttinna. Wettunna Prabowo sibawa Jokowi mattandi dua mi biasa ye. Masessai sedding. Sikalinna pura ilantik Jokowi, nalai Prabowo mancaji menteri pertahanan, Mahfud MD mallalengeng onninna menteri aga ro, iyaro doe wakkele'na iyaro yanu Prabowo ye. Alhamdulillah, yala maneng iro menteri-menteri, engka pennu. Jadi tolong diusulkan sama pimpinan itu. Iga suroangi baiseng kullo mai, alena pouang. Mabbaiseng aro. Nah, tabalaki baiseng pa makkutui ha onrona lino. Apa ko iya lo paui de' namateppe, nek ko idi tu pawange bici-bici, cocok tu. Iye, kede, iya kuri lala bata pa calonna. De' karona cocok matu puang, narekko engka salah seddinna menre, nomor dua suarana sekretaris i, nomor tellu e bendahara i, nomor eppa e kaur i, kepala urusan. Au, de'na gaga. Taitani buttinna. Ipenre minyak, ipenre. Kaga lo mennu, pekko secarana nakatu pungga wata muala tu e. Itu namanya demokrasi yang bermartabat, Pak. De are, Pak. Menrei ceddi, au napela manengngi. Bahkan sininna pendukungna kono nasambeiwi. Iya, kapala risambei, RT risambei. Ah, pajaini, mebbu mi juja. Tidak bermartabat demokrasi. Jadi coba pikir-pikiriki bicaraku e. Ya. Mapaccing pa weso bolana. Yakko madde'na mapaccing weso bolana tauwe mega lasa. Iya. Mapaccing metopa weso bolae, Pak. Di samping secara langsung iyaro makkeda mapaccing weso bolae. Betul. Tapi engka makna yang tersembunyi di situ. Kega yaseng mapaccing weso bolae? De' naempe iyane, apa de' gaga doi haram monro kuro. Egar. Mapaccing tu weso bolana kapala lalabata misalna. Kede magai, mappakkue, mappakkue, mappakkue. To mapaccing tu. Iya. Kemarin, waktu Insinyur Suardi Saleh sudah purani pau, makkede pasangannya adalah ini, tapi de'na mapaccing weso bolana, maka mundur. Mattama to bungie mancaji wakkele bupati. Kenapa terjadi hal demikian? Nasaba de'na mapaccing weso bolana. Taissengniro maknana. Iya. Yang terakhir saya ingin sampaikan, luar biasa ya masigi e, Pak. Ko wite ye, wangngerang seddi Madinah, iyaro tianna iyaro Madinah. Luar biasa. Begitu saya ingat Madinah, saya ingat gurutta Kiai Haji Badaruddin Amin. Iya. Satu ketika saya ada di Masjid Nurul Ittihad Pekkae, gurutta Kiai Haji Badaruddin Amin mabbicara ro wettue. Ya. Hubungannya dengan masjid, Pak. Makkedaro riolo pura terjadi gempa bumi ku ri Timur Tengah. Rata dengan tanah, maegangngi to matewe na to tuwoe. Ternyata setelah diteliti, iyaro kampongnge memang adalah jalur gempa, Pak. Maka dengan ilmu pengetahuan yang dimiliki, harus tinggalkan itu tempat. Lecce'ni, maka dia adalah apa, naonroiwi onro baru. Begitu pada lette'i, agami naonroi, ko mille'na batue maga, Pak, de'pa gaga. Narapi Juma, monro mappikkiri, pekko carana eloki majjuma, na de'na rissekki kegaki majjuma e. Bolata lagi de' gaga, apalagi masigi. Jadi berkumpullah tokoh-tokoh yang sama-sama pindah ke situ di satu tempat, maka massu'ni seddi keputusan, makkedae parelluki mebbu masigi dan minta bantuan kepada kampung yang lain. Nah, jadi setelah dihitung, ternyata iyaro wettue silitere ulaweng, Pak. Baru bisa berdiri. 1 liter emas. Ya. Natiwi'ni iyaro proposal e, lao kuro ri suwali kampongnge. Sampai lo di kampung itu, makkutana iyaro tiwi'ngengngi kede, "Kegi monro bolana to sugi e kue?" Kede, "Oh, yolopi." Yolopi, atteru-teruni ri ade'na naleko-leko. Yolo, yakko engka na to Soraja taita kutu, iyanatu bolana. Laoni. Begitu sampai di rumah orang yang kaya itu, kebetulan iyaro bolana to sugi engka to ananna. Engka to ananna. Ada tamunya, Pak. Jadi de' natteru tama kui lego-lego yolo monro. Monro mi titai wi laleng. Iyaro to sugi e pakkaluru, pattole. Iyaro denre to ananna pakkaluru to. Tapi sementara makkaluru to sugi e, tappa makkeda iyaro, "Akkaluruki tu e, Pak, makkaluru tomi biasa wita." Nala ero kaluru e, elo i cecceriwi iyaro kaluru'na iyaro to ananna, tappa iteppa limanna ku to sugi e. Kede, "He, aja mupake tu colo e, iyana e kaluruku mutunuangi. Apa api tomma?" Aga naseng alena ku lego-legoi naita iyaro keadaangnge kede. De' matu gaga iya ilolongeng sumbangangnge, Pak. Tau keddi pale iya to sugi e, kikkiri gelang, mau colo'na de' to nelo icecce. Karo? Alhasil, mappermisi ero to ananna, tappa massui nantara, tasseleng ero to sugi e, "Ih, engka pale to anakku monro." Ero to ananna makkedae, Attamaki laleng kede, aja na kapang. Kede magai, kede aja na kapang, Pak, iya parelluku. Tidak mungkin naseng minasaku iye tapapoleanga kede. De tamani yolo tudaku iye. Kede aga katata, kede elo ko we mallo sumbangeng koe, tapi to keddi ki idi. Kede magai. Kede iyaro na ro tamuta medde e, elo cecceriwi api iyaro colo'ta nacecce untuk tunui kaluru'na tarengengi. Natatteangi, tateppai makkede anu, iyana he kaluru'ku pangkama pinna. Nakkeda iya iyaro tasugie, oh, memang iyaro naseng watteangi pappemborosang. Pemborosang manasa, Pak, pada-pada mananre to manasa kaluru'na api ko iya api kaluru'ku. Masa coloe sieloi cecce? Aga metto katamu kede. Oh, pole ka kuro suali karo bulu ro. Yawana ro bulu e letteki nakennaki gempa bumi loki bangun masigi. Napura rapa neloki wallo bantuang. Tappa makkeda iyaro tasugie, siaga memeng ga mapparelluang. Kede silitere ulaweng. Genneni ro. Kede jolo tajenna kutu wattama ri kamarae, pakke ku barangkasi tu. Namani malangi silitere ulaweng. Kede genne tangenni ro, kede genneni. Kede inunno pale. Namurewe bangung itu masigi. Aga pura nainung iyaro kopie, tappa makkutana kede, engka mupa ga kampo, Pak, salo wita kuriaro? Kede engka mupa, alle to muki naseng iya tu laleng malempu e lao kuro kampota iyaro kampo baruta, iya metto makessi ko yola maccenneki. Massui pole bolana to sugie, malletto jambatang. Sekalinna laloi kuro, engka to tau sugi kuro soli salo. Engka to tau sugi. Iyaro tau sugi e, malabo to. Tappa manre cindolo, pa apa lesso e. Kede, leppakko nasemai, pa nappa-nappamu tu nasewita kui lalenna kampongnge he. Leppakko mbo mai soso gare manre ki cindolo. Leppang. Iyaro leppanna, makkutanani ero to sugi e kedua e, kede, kegaki pole, Pak, nappatta wita, kede pole ya nasekampokku ro karo bulu ro. Yawana ro bulu e eloki. Kede aga pada katata tangkakku maiye. Kede lao sappa sumbangang. Kede untuk aga? Kede bangun masigi. Kede siaga na mapparellua, kede silitere naseng ulaweng. Jadi, kede engkana, iya suwali saloe nasengnge, kana naseng nareka naseng silitere ulaweng. Kede, hei, baba, baba, oke, oke. Anre naseng cindolo itu, nainappa matu karo sapeda. Maccaki massapeda, ke baccaka. Assapeda ko matu lisu kuri bolana to sugi e, palisuangngi sitengnga litere. Pa iya elo toa naseng sumbakko sitengnga litere. Jadi tasugi keduae napadangi, kede lisu ko mupadangi. Makkede, alai sitengnga litere. Pura nanre cindolo'na natipperi sapedae, nalisu. Mabbere selleng, tappa makkede tasugie, oh, de'pa tu kapang mulettu kampommu mengkasi? Kurangi ga? Kede de', elo'mi hau palisu sitengnga litere e, ulawengngi tarengenga. Kede magai? Kede kebetulan leppanga kuro nangka to tasugi kuro. Naelorangngi upalisu, pa alena elo to sitengnga litere. Makkedero tasugi pertamae, tillacona naseng itu tasugi, bere-bere cikku ka lanuko walai tu. Lisu ko ria mupadangi kede de' naelo. Lisu. Lettui ke magani, sicujunni ero tasugi pertama ero pole parekko siane kede. De' naelo malai pa bere-bere cikku nasakko nale masiri to ri Puang Allah Taala. Kede de' najaji lisu mupadangi, mappangewang. Siruntukki pa wirinna saloe mappangewang. Kede iko tillaco, muaseng alemu tasugi elo tommi naseng idi tama ri suruga. De' na iko maelo tama ri suruga. Alani ro naseng sitengnga litere, iya pattambai sitengnga litere. Apa silitere mana parelluang. Malapor pa iya tillacoi. Malapori, Pak. Mappengadilang. Yasengngi maega biayana iyaro bangungngi masigie. Berlipat-lipat biayana iyaro mappengadilang. Pa de' nulle pettu kara-karae. Pakkutanana, iga berpengadilang masalah sumbangan untuk Masjid Syuhada Lalabata? Hah? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.